Hello everyone, kumpasudung, Mising réngamé ngo Firoz Pegu bí. Dosto, sékké sékké consumer number duji ba electricity romna duji, bulukképé sé video saipé guruttopurno na, important na, joruri na, aro kapéna video ko. Oxom sorkarokké bidyut bibhag lokké lupangko lutung je noluk aiké consumer number dok logot Aadhaar card démna mobile number dém update moparu émdung. Odokké update momamílo nolukké lédípé aipé ngasodé ayé. Odokké nolu jodihe ngasodém amo lingmamílo supakké sé 15 Julyr bhitorot, sirotu 13 July ebo, aro dudinongko dubo, so dudinor bhitorot nolu aiké consumer number dok logot Aadhaar card démna mobile number dém update moparuyé. Odokké update mopé ekebare sohoj, aro update modakdo nolu oko poisangém sin bipanama kama. Just noluk aiké bomnam Android mobile dokki édé update dém molado, odokké édé update dém kapé modoji, odok gutei process ki dém kangkanopé nolum lubiyé, nolu video sém katíl dutoka, supak buluk update monam process dém kapoto. Odokké update mopémílo ngolu prothomote jikunu eta browser ko open popayé, supak ngo sé Google browser sém open ikto. Open dak loge loge ako sé search ké button so ngolu okomna search popayé kuné APDCL émna search popayé ko. Search dak loge loge sémpé APDCL émna bor capital letter pé annam option ko payépé prothom ké option so click to. Click dak loge loge sémpé ako update lenyé, odok jitu consumer number émko so nok aiké consumer number dém bipayé ko. Odokké supak kato consumer number dém type gela yam, sé search button sok click dak loge loge user details émna dung, supak first pé consumer name, consumer dé sék amin no duji, odok amin dé lenyé, odokké sé jitu mobile nong émko so. Nok aiké mobile number dém so bipayé ko, nolu sin noluk aiké mobile number dém bipé lagiyé. Mobile number dém diyar pasot email ID tu ahibo, nolukké dumílo email ID dém bipé lagiyé, kamamílo bimanggom sin ekka besin ma. Email ID dok pasot occupation dém payé, odo occupation dok jitu please select option émko dok ngolu click gé kulayam option dém basi popayé ko. Supak sé prothom pé dung gov employment émna dung, semi gov employment, PSU employment, others. Odokké nolu gov employment mamílo direct others émko option dém click gelam sé done payé. Odok lédípé Aadhaar nong dém payé, odo Aadhaar nong do nok éradok jikunu eta Aadhaar number ko bigom sin soliyé. Supak ngoluk aiké Aadhaar card number dém biyé. Odokké sé gutei user detail dém fill up dak pasot just nolu kapí payé né, so submit ké button sok submit likpayé. Submit dak loge loge eta OTP ko giyé ko. Supak sé OTP verification eta giyé ko pé. Ajjouko OTP dok karone toyal dupé lagiyé. Aro jodi OTP dé giyamamílo, ako sé jitu kekona pé resend OTP émna annam ko dumalo, odok tipi lingmílo hoi jabo. OTP dém type ligela supak sé verify émko sok ako click popayé ko. Supak kato consumer mobile nong update émna lenyé, supak sé kato successfully update, orthat okay kabong, already ngolu gerpénam ager dé okay hoi gol. Odokké nolu matro 1 minute ako homoi dém lalen gelayan sé update sé mol letoka, jate lédípé osubidha madopé. Odokké video saidagmílo please like bilangka, odokké tatpénam dumílo nolu comment box so gegela comment na jonai langka. Aro ngok video sém sékai bí notun pé kal dumílo please subscribe pénam dé mitpan suyoka. Aro anu anun video ngam panam légapé telo upor ké bell icon dém sin nilikla lelangka. Odokké sirok video sé bong, Mising réngam hiroi.